Un chêne, baraqué comme l'Himalaya, pour qui la tour Eiffel en jetait pas Bézef, se fendait la tirelire en biglant tout en bas un roseau agité prosterné par le zef. Le chêne dit au roseau: « Mon pote, t'es pas chanceux. Si seulement tu pouvais faire face à la tempête, elle qui se casse le blaire sur mon buffet noueux, alors que tu te couches quand une fourmi pète. » Si encore tu poussais à l'ombre de mes tifs, t'aurais moins le traxir, du vent, des cataclysmes, mais c'est dans les marais que tu balances ton pif. En haut, t'as le Mistral, en bas, les rhumatismes. Mais t'as tout faux, lui dit le roseau gringalet. Quand il y a un ouragan, moi, je ploie les arêtes. Ce vieux brigand ne peut me rompre les osselets. À toi, mon pauvre chêne, il t'arrache les côtelettes. Moralité: avant de traiter le mec en vélo de ringard, Mathieu t'a bien vissé les boulons de ta Jaguar. Un jour, au poulailler, de superbes pondeuses, picorant quelques grains au fond de leur gamelle, trouvèrent dans le blé une perle somptueuse que chacune en pensée exhibait au cocktail. Les poulettes, éblouies, n'osent pas sauter le pas, pensant « je l'apprentis ou je l'apprentis pas ». L'une d'elles rêvait déjà de la porter en bagouze, l'autre autour du colbac de s'en faire un sautoir. Finalement, le vieux coq aperçoit la perlouse et, sans poser de questions, se la met dans le clapoir.
Moralité. Quand t'as une belle occasion, mon pote, faut faire fissa. Prends déjà le couscous, attends pas la rissa. Un jardinier, bête et heureux, ne vivant que pour son jardin, bichonnait ses légumineux qu'il arrosait soir et matin. Il traquait le moindre chien d'encre. Une ortie lui filait la fièvre. Un jour pourtant, ses soins patients furent anéantis par un lièvre. Un lièvre, oui, un capucin. Vous m'avez très bien esgourdé. Il fallait sonner le tocsin, qu'on l'aidât à le trucider. Il tuba vite un coup de grelot au député maire du bled, qui lui promit un Waterloo bien plus choucard que le Koweït. Il envoya d'abord des tanks, des avions, des bombes incendiaires. Mais le jardinier devenait branque. Son champ n'était plus qu'un cimetière. Quand le lièvre fut prisonnier, le jardin était bousillé. Moralité. Si t'as un pouls sur la théière, tu laisses ton marteau au vestiaire. Des grenouilles qui créchaient au milieu d'un étang souffraient de n'avoir point un sorcier chef de bande. Et, se réunissant, gambergent qu'il est temps qu'un roi rapplique un jour pour prendre les commandes.
Voilà-t-il pas pourtant leur vœu qui est exaucé. Oui. Elles attendent dès lors des décrets et des ordres, mais ce monarque, lui, n'a pas l'air si pressé de par sa dictature de créer le désordre. Si ce roi ne fait rien, ça n'est pas un vrai roi. Elles le virent aussi sec et choisissent alors un autre, un vrai tyran, un redresseur de tort, qui les becque une à une, car telle est bien sa loi. Moralité, garde ton prof sympa et ses piètres conseils. Il pourrait en venir un qui te tire les oreilles. Un petit rat futé, mais un poil prétentieux, et ne supportant rien qui lui soit supérieur, ricanait bêtement en traitant de gros lard un énorme éléphant pacifique et rieur. Sur un bureau cossu, l'éléphant qui est juché fait face à son copain, qui a le même art de vivre. Tous deux de ce Gaspard ne feraient qu'une bouchée s'ils n'avaient à garder tout un troupeau de livres. Le raton ricaneur fait une provoque d'enfer, prétendant qu'ils n'ont rien dans leur gros biscotto, que du sang de navet, et charrie leur gros blaire. Enfin, l'un contre l'autre, ils dressent les deux ballots. Ce pétard inutile réveille un chat gourmand qui, certes plus menu que les deux pachydermes, démontre néanmoins au rat précisément qu'aux moqueries d'un Gaspard, un chat peut mettre un terme. Moralité, derrière ta téloge, tu peux vaincre Zorro, mais si tu le rencontres, offre-lui l'apéro.
renard citadin, fine fleur de pavé, vit un coq à l'affiche d'un club hyper branché. Il entifle en loose dé au moment favorable et convie le beau coq à venir à sa table. Mais le coq est pas dingue. Il sait bien que le goupil veut lui plumer les fringues. Il propose un coup de champ, mais l'autre qui le tapisse pige vite que ce renard est une vraie boîte à vis. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. I don't no, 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 no. Ah, yeah, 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 yeah. No, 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 no. Yeah, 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 yeah. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Yeah, yeah. Le coq s'approche, enfin, et présente son cousin. C'est le portier bulldog. Il a pas l'air câlin. Il enveloppe les endosses du renard qui a les foies et le vire aussi sec à coups de pompe dans les noix. Moralité ? Un arnaqueur doublé qui en prend plein les moustaches. C'est presque aussi génial qu'une glace à la pistache. Un serpent dans le désert qui se cassait pas le tronc morfla un jour une lime en plein sur le citron. Dit-il alors, mais c'est peut-être pas dégueu. Nul ne dit que ce machin vaut pas une truite au bleu. Mais la truite est coriace. Notre gourmand se fâche et il lui pète les boyaux à grands coups de sage. Il la tronçonne bien, il s'en fait une matelote, mais le moindre morcif lui bousille les chocottes. Renaudant tant et plus, notre malheureux serpent veut becqueter son casse-dalle sans y paumer ses dents. Une autruche se pointe et, biglant la mangeaille, se morfale d'un seul coup tous les bouts de ferraille. Moralité ? Becqueter une lime, d'accord, ça doit friser l'horreur. Il y a pourtant bien des types qui bouffent les hamburgers.
fleuve aux courants rapides et casse-cou, une fourmi s'en allait récolter son manioc et, tout en pagayant, en mettait un tel coup que la malheureuse tomba dans le sirop de pébroc. Une gentille colombe, passant dans les parages, lui lâcha devant le pif l'herbe d'un futur nid, servant à la fourmi de bouée de sauvetage, sans laquelle, bien sûr, la pauvre fut crounie. Quelques instants plus tard, revenu sur la rive, la fourmi aperçoit un chasseur de pigeons qui, d'un méchant tromblon, ajuste sa copine. Et, prévenant la catasse, elle lui pique le talon. Le chasseur se retourne, la colombe le voit et, sauvé à son tour, le piaf met les adjas. Moralité, changer la route de quelqu'un en panne, c'est gentil. Mais il y en a en partant qui t'écrasent les radis. Sur une île déserte, sous un cagnard de plomb qui brillait généreux sous le ciel des Antilles, des grenouilles affalées, sans se faire de mouron, sur une serviette de bain se bronzait la pastille. Le soleil chaud, faisant fumer leur carafon, elles passaient tout leur temps à s'éventer la frite. Elles y posaient dessus des petits sacs de glaçons, histoire de rafraîchir le toit de la guérite. Après tout, se dirent-elles, pourquoi pas un petit bain, quelques brasses dans la flotte, qui nous empêche, pardi. La baille était trop chaude, et le bain n'y fit rien. Même un gros pain de glace en 2 minutes fondit. Tant pis, dit une grenouille, j'irai dans la glacière. Mais les glaçons fondant tels des économies, elle engueula le soleil, comme une vraie poissonnière. Le traita de bourreau, d'assassin, d'ennemi. Malotru, lui dit-elle, je suis pas une poule au pot. Le soleil chauffe alors à se faire péter le tronc. Et il assèche du coup une grosse noix de coco que la râleuse va prendre en plein sur l'achetron. Moralité, quand tu te baignes à la mer, si le sable te dégoûte, personne t'empêche d'aller plonger sur l'autoroute.
Dans la vie, quelquefois, des gus très pacifiques déclenchent malgré eux un foutoir homérique. Il suffit qu'un débile, sans te chercher du suif, te bouscule dans la rue ou t'écrase les arpions et que tu lui balances forcément un bourre-pif pour que le tordu s'affale sous les roues d'un camion. Dans notre monde où tout apparemment s'accorde, pour dérégler le cycle, un grain de sable suffit. Le désordre qui suit engendre la discorde et t'as à l'arrivée la Saint-Barthélemy. Moralité, même quand tu vas prier Saint-Christophe ou Vishnu, fais gaffe de pas te prendre la statue sur le chou.